Moro y bon dia. Awe den mundo di cripto. Mi nomber ta Reginald anto mi tin tremendo informacion di cual si bo mira mi video di ayera e video aki tambe lo ta hopi importante pa abo, bo cas, bo famia y tur bo conocinan. Dikon? Paso es video aki ta bai papia over di staking. Anto e staking ta nifiká ku ora ku bo ta hasi un depósito, anto bo ta hasié pa largu tempu ku e kriptomoneda ku yama Hex. Kòrda bon mi ta bisa den tur mi videonan, kòrda lesa mi disclaimer pasobra mi no ta un konsehero finansiero. I semper mi a bisa tambe, bo mes tin ku mira, bo mes tin ku lesa, bo mes tin ku buska informashon. I ta p'esei mi ta laga tur e informashonnan aki kla kaba, di kual bo mes por bai buska den hex dot com i outomátikamente bo tambe por atkirí mas sabiduria òf mas informashon referente e kripto aki. Manera bo por mira, awe nos ta den un lembo, tremendo lembo esaki ta, koló di, ya, koló di Hex. Mi ta super contento pasobra ku Hex um, a, of laga por sigui, Richard Hart a bini ku e, e, e kripto aki, di kual ku e kier a kompartí ku e komunidat ku tin referente di kripto. Anto esaki ta importante. Pero tur informashon aki bo ta haña riba su website. I esaki nos ta bai share mesora direktamente pa nos no pèrdè tempu, pasobra tempu ta hopi balioso den tur momento. Abi hasi screen un tiki, un tiki mas grandi. I aki nan nos ta riba hex.com. Anto awe loke nos ta bai papia ta how it works. Anto automáticamente lo mi ta bai compartí momento automáticamente mi ta bai compartí un pida di loke mi mes ta haciendo, ku ta nifiká ku mi mes tambe a stake. Anto e informashon aki, wak pasobra mi ta bezig ta wak riba mi otro screen, si, e informashon aki mi kier a kompartí ku bosnan tambe. Anto how it works, esaki ta eigenlijk e informashon ku mi ke bai duna awe, nos ta bai papia over di staking, pero promé ku nos bai riba staking, mi tin ku bolbe ripití i mi tin ku bolbe bisa ku ta hopi importante pa bo lesa. Si kualke kos ku bo dal pega ku bo ke sa mas kos, aki bou nan Tin un email address, bo por manda mi semper un email address, anto lo bai contesta bo e preguntanan cu bo tin of e preguntanan caminda bo a dal pega. Y no lubida, mi video di ayera tambe m'a splica hopi cos, ta nifica mi ta kere cu ta bon pa bo por wak e serie di hacks cu mi ta bay papia aki. Pas dicon? Pasobra hacks ami ta yama el e moeder of e mama coin, dicon? Pasobra Richard Hart a sali ku ku Hex, despues el a bin ku Pulse Chain, anto awor aki e ta bezig of ta bezig ku Pulse X, di kual ku e sakrifisio, ku nan ta yama sakrifisio, e sakrifisio of e kompra no a terminá ainda. Ke bini ainda bo tin bon chèns pa kumpra, pasobra e ta kaba dia 25 di e luna aki, 25 di febrüari. Pero awe mi ta djis bai un momento den e kos di staking. Staking, si. Anto ta papia kinan hex stakers earn in interest every day. Ta nifiká ku tur dia bo por gana plaka ku hex. Ta nifiká tur dia, ta nifiká tur dia si bo ponele pa un tempu, un temporada, anto bo por ponele asta te 15 aña, di kual ayera den mi video tambe mi a bisa esaki. Pero ki ta pasa awe mi ta bay mustra kiko mi mes a stake. Mi no stake hopi, pero mi sa ku um, a, a largo plazo esaki ta bay duna mas, mas plaka of mas entrada Si mi a ponele na un banco, anto di sa aki mi ke yega. Ora bon, Satoshi Nakamoto a bini ku e a bini ku Bitcoin. Dikon el a bini ku Bitcoin? Pasobra e kier a saka e middleman. E middleman ta ora ku bo tin plaka ku bo pone na banco. Esaki ya e banko ta bira bo middleman. Ke men di bo plaka, banko, pago. Ke men di e tin ku bai den e sistema ei. Pero Satoshi di no, e ke hasi algu ku ta sali bai bo plaka bai direktamente na un pago. Kita e middleman. So ora ku bo kita middleman, bo entrada òf bo ganashi lo ta mas haltu. Anto kiko pasa ku ku e hòmber aki, Richard Hart? El a bai hasi mes un kos. Ta nifiká ku abo tambe tin oportunidat, bo oportunidat ta grandi pa bo tambe por eliminá e middleman aki i tin mas ganashi. Dikon mi ta bisa bo, bo tin oportunidat, pasobra tur e kosnan aki ta un oportunidat tambe. I no lubidá tambe, tur oportunidat den mundu tin karga risiko kuné. Mi por djis dabo un ehèmpel. Mi tin un kuenta di banko, tur luna nan ta kita dies euro òf ta diesun euro for mi. Ta nifiká pa fin di aña, bedios dos, mi ta paga mas tantu ku 132 euro djis pa mi mantené e kuenta aki, pasobra e ta un zakelijk, e ta un kuenta ku mi ta traha kuné. I kual ku mi ta haña ku ta gewoon un abuso. Dikon? Pasobra mi ta mira ku muchu plaka, mi ta, mi ta gasta muchu plaka solamente pa mantené un kuenta habrí. Anto esaki poko poko mi a bisa ku mi mes ta bai eliminá nan. Mi tabata tin sinku kuenta, di kual mi a sera tres, mi a keda ku dos, anto mi ta pensa di sera un mas, anto pa mi por kita e plaka, e shen piku dòler ei òf shen piku euro ei, pa mi por spar e. Spar e no, mi tin ke den kripto, pasobra ta e mi ken ke mi plaka. Mi plaka mi ken ke den kripto. Kòrda bon, esaki ta un oportunidat. Laga nos bai na e otro screen, pasobra eigenlijk mi kier a bai na e otro screen, ya di e forma aki mi por a share ku bosan e loke mi mes ta bezig ta hasiendo. Mi ta bai stop esaki awor. Ya, anto awor aki mi ta bai na e otro screen aki, of mi a bisa e otro computer, moda ku mi por mustra tambe na unda mi ta bezig kuné. Ok, akinan klaramente bo por mira ku eigenlijk mi ta den um, uh, kon ta bisa ku hex. Klaramente nos por mira esaki, mi ta para stake akinan tambe, um, transfer, anto kon e kos aki ta bai, esaki eigenlijk uh, e ta bai via di bo MetaMax, mendi dis klik riba MetaMax un rato, pero ya tur hende por mira. So wara pe habri un rato. Anto ora e habri mi por indica bo mas o menos con e cos aki ta bay. Ok, um, esaki ta mi, mi account di, uh, di Ethereum, pasobra bo mester tin Ethereum aden, esaki tambe mi a bisa caba. Anto ora cu bo tin Ethereum, bo tin cu swap bo Ethereum pa Hex, bo ta sa aki. Mende ora cu bo swap e, para bon, tur swap cu bo haci tin un, um, con ta bisa, tin un fee. Bo tin cu paga un fee pa bo haci e transaccion. Anto ta p'esey Richard Hart a bini ku Pulse Chain anto ku Pulse X. Dikon? Pasobra bo transakshonnan awor, awor ku e transakshonnan ta karu, pero bo transakshon lo bai wòrdu minimanisá. Ta nifiká ku lo e bira asina mínimo mínimo. Ke mende por ta e por sali dies sènt pa kada transakshon. Awor aki kada transakshon ku bo hasi pa bo swap e, mi por djis hasi un Djis pa mustra djis un ratu, mi ta bisa mi ta bai swap. Anto mi ke bisa mi ke swap uh, loke mi tin akinan ku ta 0039, mi ta klik 0.003 ta bisa. 8 dollar, anto mi ta bisa mi ke hasi ele pa e moneda hex. Nos klik hex. Esaki ta djis un, un voorbeeld ta, anto um, mi ta bisa wel mi ke pone na 2%, ke mi e, e slippage, djis pa mi por wak kon e ta bai, esaki ta para bon, esaki ta djis un demostrashon, anto mi ta review, mi e review ta bisa ku nan ta bai. buska otro lugá promé wak si tin kua ta bai duna mi e mihó e mihó fee, e mas barata posibel. Anto si bo mira bon, e fee ta 53 dòler. Djis pa mi baña 8 dòler. Ta p'esei e hòmber aki a drenta ku e kos aki ku yama buska Pulse, hasi Pulse Chain i pa hasi Pulse X. Ta p'esei e otro kos ta bai bin un proyekto nobo, ante e proyekto nobo aki no keda afó pasobra e ta un eksperiensia otro pa bo i otro oportunidat. Laga nos bai wak kiko m'a hasi. Esakinan eigenlijk ta loke m'a stake. M'a stake en total, bo por mira kinan 3155 hex m'a hasi ele. Anto m'a hasi ele pa eigenlijk pa e aña ki dia 27 di augustus pa mi ele. Despues e otro m'a hasi ele pa augustus 2024, esei ta pa tres aña. E otro m'a hasi ele pa pa dia 23, en 2023 september. Anto esaki m'a hasi pa e aña aki tambe ku ta december. Anto esaki tambe m'a hasi pa december. Anto esaki tambe m'a hasi pa december. Ta nifiká m'a djis stake nan pa mi por wak kiko e kos aki ta bai duna. Anto tambe di kual ku m'a invertí anto mi kier wak bèk kuantu mi ta bai haña. Di tur manera haña bo ta haña bèk sigur. Ta nifiká ku si bo mira tambe den e liña aki bo por mira tur e porsentahenan i asta esun último ta duna mi un 43% pa tres aña. Ami ta bisa esaki, niun kaminda na mundu bo no ta haña kos aki. Ni un kaminda na mundu nan no ta duna bo dje tantu porsentahe, esaki mi ta duna mi 24. Niun kaminda na mundu. Anyway, esaki tabata e parti ku mi kier a stop esaki. Esaki eigenlijk tabata e informashon ku mi kier a duna awe di tokante di di hex ku e ta sumamente importante i tambe mi tin ku bisa semper komo mi bisa mi no ta un konsehero finansiero. Tur loke mi ta hasi ta pa edukashon, eduká bo pa bo haña mas tantu informashon posibel i tambe pa entretené bo. Ora bon, si bo gusta mi videonan, no lubidá di dal e like, subscribe bo mes, dal e bèl ya asina ki tambe bo ta haña notifikashon di tur video nobonan ku ta bini. Ora bon, esaki tambe mi ta bisa semper. Si bo ta bai invertí òf si bo ta bai kumpra, gasta solamente e plaka ku bo por pèrdè òf e plaka ku bo no mester di dje mesora. Esaki ta hopi importante. No no bai pensa ku de la noche a la mañana ya mi ta drenta awe enton mañan ya kaba mi tin un ganashi. Por ta asi, entre comillas, tussen haakjes, por ta asi. Pasobra tin vi, tin tin cripto ku ta hasi esaki. Tin cripto ku ta drenta awe, nan ta dispará, ku nan ta bai laria, pero ki bo tin ku hasi? Bo mester ta atentamente na e proyekto. Solamente si bo ta na e proyekto, atentamente na e proyekto, anteor ei bo tambe lo ta un di e ganadónan. Esaki otro biaha tambe lo mi bai mustra den un di mi videonan ku m'a drenta, anto despues di dos luna mi por a saka mas ku 2000 dòler òf a saka 2000 dòler afó. Ta nifiká ku tur esaki ta posibel den dos luna. Anyway, manera mi ta bisa semper, danki pa bo presensia, mi ta spera ku bo tin un dia awe sumamente agradable i bendishoná i laga nos bisa te despues. Ayo.